Amén. 12 watata turillayyo. Amén. Entonces, hayarisunchikyá Dios taytanchikpa saminchakuynin saminchakuywan. Amén, turillay, chaynaqa kaykuchkantaqmi kay huk video kusunchik ñawpaqman. Amén. Qhawaykusunchik. Y después en el comentario, ima sumaqmi paniyay, wawqinchikkuna, paninchikkuna preparakusqan preparakasqan preparakusqankunata. Arí, turillay, ancha. Ya, yo los escucho. 3, 2, Mirando siempre la cámara. Solo es el de... No, no lo voy a entender. Ya, ya entra, entra el comentario, entra el comentario. Mana sapallanchikchu kaypi kachkanchik, kaykuchkan ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillopas Amén, amén, gloria al hamuykuchkan. Señor. Amén. Aló, 1, 2, 2. 2, 2, 2, Gloria 1, a Dios, 1, gloria a 2, Dios, 2, gloria a Dios. 1, 2. Amén, 1, gloria, 2. gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios. 1, 2. Ahí entró, este. Amén. Ahí está la pastora sentada ya. Michiqniyay Dios taytanchik saminchasunki. Yo voy a invitar, ¿sí o no? Ajá, tú invitas y ahí Chaypas entra el pantallazo. kaykuchkan tapu, tapu. Chaypas kaykuchkan tapukuykuna michiqninchikwan. Michiqninchikwan. Ya ahí entra el pantallazo. Pe. Ajá, ahí entra pantallazo, ahí tú saludas. Ah, tú entras con el pantallazo. Pe. Ya entramos con el pantallazo y ya está sentada la pastora ya. Ajá. Michiqniyay Dios taytanchik saminchasunki kay sumaq tardipi, amén, kachkanpas, amén, wayrawkuntakama, amén, llapayan wawqinchikkuna, paninchikkuna, salud, salud, saludamuy, se me va a perder. Rimakaykamuy. Rimaykuy, michiqniyay, kachkanpas achka wawqinchikkuna, paninchikkuna, wayra ukuntakama.